Baru, Solyu Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Tolong pegangin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Sabar ya, Dan. Kalau jodoh kagak kemana. Iya Pak Haji, amin. Iya. Alas. Mak. Mak. Emak mau bikin kue lagi? Kagak, cuma lihat resep doang. Emak kangen bikin kue ya, Mak? Heeh, kangen banget. Kenapa nggak bikin lagi aja? Kagak usah deh, ah. Ini lihat resep aja udah ngobatin kangen. Belum pada jalan? Ini mau, Mak. Ya udah sono, buruan, ntar terlambat. Iya, Mak, udah pasti terlambat. Seperti itu. Iya. Ya udah kita pamit ya, Mak. Ya. Dadah, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum my friend. Waalaikumsalam. Pak Haji, boleh tuh kopinya satu Pak Haji. Iya. Bentar ya. Saudara kembar Pak Haji. Kembar lu sama batu bot. Tidur dulu John, baru mimpi. Kamu aja duluan order, nah aku nanti. Ya udah. Aku udah dapet, Ras. Siapa? Nih. Gue narik dong. Wah. Iya, ngapa lu, John? Orderan Pak Haji. John, lu ngapain sih ngambil punya Laras? Itu kan buat gua. Sorry cuy, ini bukan masalah hati, tapi masalah dompet. Pak Haji. Ya. Nih Pak Haji. Ya, Waalaikumsalam. Laras, aku datang. Mat. Selamat. Ulu, beh. Kasih salam atuh. Assalamualaikum. Mat. Babe. Waalaikumsalam. Yang mana yang bocor, Mat? Itu beh yang atas. Jadi kalau hujan suka ngerembes ke dalam. Kalau gerimis? Ya, kalau gerimis sih enggak, beh. Kalau hujan pelan? Hujan pelan juga enggak, beh. Oh, kalau hujan kenceng doang. Iya, beh. Ya udah, sekarang kan udah mau musim panas. Hujan derasnya juga udah jarang. Kagak usah dibenerin ya. Lah. Cendol manis dingin. Ya, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang lagi di mana? Lagi di jalan, Neng. Emangnya kenapa? Nggak apa-apa kok, Bang. Neng cuma nggak pengen ngerepotin Abang. Ngerepotin apaan, Neng? Neng cuma cerita aja ya. Ya udah, cerita aja. Tapi Abang nggak usah mikir apa-apa ya. Iya, Neng. Tiba-tiba Neng pengen makan mangga. Oh gitu. Ya udah, ntar Abang beliin ya. Yang bener, Bang. Iya. Asik. Makasih ya, Bang. Sama-sama, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Endal manis dingin. Assalamualaikum, Mbak Ratna. Waalaikumsalam. Ada apa Mbak Tiur? Mbak Ratnanya ada? Ada sih. Bentar. Ada apa Mbak Tiur? Boleh aku pinjam garam kau sebentar? Aku buru-buru lagi masak, kehabisan garam aku. Garam. Bentar ya. Nih. Makasih ya. Ini Mbak ketopraknya. Makasih ya. Ji, sama-sama. Hehehe. Bro, gue nitip gerobak dong. Maaf Man, bukannya saya nggak mau, tapi saya nggak bisa. Ya elah, Bro. Cuma sebentaran doang. Gue mau beli mangga. Maaf Man, nggak bisa. Kan kemarin udah. Yo, gue nitip lagi, Bro. Bentaran doang. Nggak bisa Man. Saya mau ngider. Gara-gara situ kemarin nitip gerobak, saya nggak bisa ngider jauh. Maaf Man. Bro, bro, Plak, toprak, toprak. bro. Plak, toprak, toprak. Ah, setia kawan lo. Bro. Mbak Ratna. Ada apa lagi Mbak Tiur? Ratnanya mana? Ada sih, sebentar. Tante Nak, Kenapa lagi, Mbak? Kau punya kaldu ayam instan tidak? Kaldu ayam. Ada. Bagilah aku sedikit. Punya aku kehabisan. Tanggungkan aku lagi masak. Nanti kalau ditinggal bisa gosong masakan aku. Bentar ya. Garamnya mana? Ah, nanti sekalian aku kembalikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang udah beli mangganya? Cepet banget. Belum, Neng. Abang mau nol gerobak dulu, habis itu baru beli. Oh, Abang jangan dulu ya. Ah, tolong pegangin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Sabar ya Dan. Kalau jodoh kagak kemana. Iya Pak Haji, amin. Iya. Kopi hitam kagak usah diaduk, Pak Haji. Iya, bentar. Lu dari mana, Din? Dari pangkalan, Ya lu dari mana tumben? dari pangkalan ojek, Pak Haji. Iya, gue denger. Kalau denger, ngapain nanya lagi? Maksud gua, dari mana lu sampai ke pangkalan ojek? Oh, dari rumah. Iya, belagu banget lu. Dari rumah ke pangkalan ojek pakai naik ojek. Iya. Kenapa? Itu tadi ada yang minjem garam sama kaldu ayam tapi nggak dibalik-balikin. Siapa? Enggak apa-apa. Mas Pur ada apa kesini? Oh, Kamu mau kemana biar gue anterin? Gak pengen kemana-mana. Mas Pur cuma mau nanya itu doang. Iya. Kan bisa lewat telepon, Mas Pur. Anu kalau lewat telepon kan cuman bisa dengerin suara kamu doang. Tapi nggak.